Había una vez, en un pequeño pueblo rodeado de montañas y bosques frondosos, dos niños inseparables, Lia, una valiente y curiosa niña de 10 años, y su hermano Timo, un soñador de 9 años con una imaginación desbordante. Ambos compartían el mismo amor por las aventuras, y juntos siempre se adentraban en el misterioso bosque cerca de su hogar, aunque nunca se habían aventurado más allá del claro donde jugaban. Un día, mientras exploraban una antigua cueva en lo profundo del bosque, encontraron algo que nunca habían visto antes, una llave dorada cubierta por musgo y enredaderas. La llave tenía inscripciones extrañas que brillaban suavemente al contacto, como si la madera del bosque estuviera viva. Sin dudarlo, decidieron seguir la pista, creyendo que la llave los llevaría a una aventura como nunca antes. Al poco rato, encontraron un árbol gigantesco con una puerta tallada en su tronco. La puerta parecía salir de un cuento, con símbolos de hadas y criaturas mágicas, como si el árbol fuera un guardián de secretos antiguos. La llave encajó perfectamente en la cerradura, y con un suave clic, la puerta se abrió revelando un bosque encantado, mucho más grande y misterioso de lo que jamás habían imaginado. ¿Qué es este lugar?, exclamó Timo, con los ojos llenos de asombro. Creo que hemos entrado en un mundo mágico, dijo Lia, con la boca abierta de asombro. Vamos, tenemos que descubrirlo. A medida que avanzaban, el aire se volvía más fresco y las sombras de los árboles parecían susurrar. De repente, un destello de luz apareció frente a ellos. Un par de pequeñas hadas luminosas volaron alrededor, cantando una melodía suave y juguetona. «Hola, viajeros», cantó una de las hadas. «Soy Lira, y ella es Lota. ¿Qué los trae a nuestro hogar?» «Estamos explorando el bosque», dijo Lia, encantada de ver a las hadas. ¿Nos pueden contar más sobre este lugar? Lira y Lota comenzaron a volar a su alrededor, guiándolos hacia el corazón del bosque, donde un mágico claro se abría ante ellos. Sin embargo, lo que parecía un lugar tranquilo y sereno pronto se tornó tenso cuando una extraña figura apareció entre los árboles. Era un troll gigantesco, con una mirada feroz, su piel de roca gris reluciendo bajo el sol. ¿Qué hacéis aquí, pequeños intrusos?, rugió el troll, bloqueando su camino. ¿No tenemos malas intenciones?, dijo Timo, intentando parecer valiente. Solo queremos conocer el bosque. El troll frunció el ceño, pero antes de que pudiera decir algo más, una pequeña voz traviesa resonó detrás de ellos. Tienes que ser más amable, Gorgar, dijo una criatura diminuta, emergiendo de entre los arbustos. Era un duende de orejas puntiagudas y sonrisa picarona. Se llamaba Sebi. «Sebi, cállate», gritó el troll. El duende, sin hacerle caso, se acercó a Lia y Timo y le susurró al oído. «No te preocupes, Gorgar solo está de mal humor porque perdió su piedra mágica. Si lo ayudamos a encontrarla, se pondrá de buen humor y nos guiará a través del bosque». ¿Su piedra mágica?, preguntó Lia, intrigada. Sí, es una piedra especial que le da fuerzas. Sin ella, está todo gruñón, respondió Sebi, guiñando un ojo. Juntos, los tres niños y el duende travieso se adentraron más en el bosque en busca de la piedra mágica del troll. El viaje estuvo lleno de sorpresas, cruzaron puentes colgantes hechos de hilos de luz, se enfrentaron a un enigma de los árboles, y hasta ayudaron a unas hadas traviesas a organizar una fiesta sorpresa para su reina. Cada desafío los hacía más fuertes y más unidos. Finalmente, llegaron a un lago cristalino donde, en el fondo, brillaba una piedra resplandeciente. El troll, tocado por la generosidad de los niños, se sumergió en el agua y la recuperó. Gracias, pequeños. Gorgar sonrió por primera vez. Ahora todo está en orden. Con la piedra en su poder, el troll se transformó en un ser mucho más amable, y como agradecimiento, les mostró el sendero secreto hacia el centro del bosque, donde se encontraba el gran árbol de los deseos, el guardián de todos los secretos del bosque. Aquí,
En el corazón del bosque, cualquier deseo puro y valiente puede hacerse realidad, les explicó Gorgar. Lía, con una sonrisa, miró a Timo y luego al árbol. Ella pensó en lo que había aprendido en su aventura: la valentía no solo radica en luchar, sino en ser amable y generoso. Deseo que todos los seres mágicos del bosque puedan vivir en paz y armonía, dijo Lía. El árbol resplandeció y, como respuesta, un suave viento comenzó a soplar, esparciendo semillas brillantes por todo el bosque. Tu deseo será concedido, dijo la voz del árbol, profunda y sabia. Y así, con el corazón lleno de magia y la promesa de nuevas aventuras por delante, Lía, Timo, Sevi, Gorgar, y todas las criaturas del bosque celebraron una gran fiesta en el claro. Todos se unieron para cantar, bailar y compartir historias de viejos tiempos. Desde ese día, el bosque encantado nunca dejó de ser un lugar de aventuras, pero también se convirtió en un hogar seguro y lleno de amistad para todas las criaturas mágicas. Y aunque Lía y Timo regresaron al mundo real, sabían que siempre podrían regresar al bosque de los deseos, donde las maravillas nunca terminaban. Fin.